Ere Joshua Uta koenekia buna agoikeire ase ensemo y'ebimanyererio kaba naintwe goika omoerio. Gokwarigania tochake korwa ase ekaunti ya Kisii, agwo ase abananchi korwa ase ekaunti eye anene abagotu baria batari kwenyara naboigo chintakana babeire bagwesokia erio konyora obokonyi bw'eserekari y'emagega y'eserekari gochaka kobwatuka chibesa echio chi'obokonyi inse y'omoroberio omanyekanete buna Inua Jamii. Abanto abange nigo besokia erio konyora chibesa echio, egento bagokeire na goakera eserekari ng'a mbuya mono ase bateirwe nanchi chikobakonya ase okwegendereria. Moroberi oyio nigo oragwa nomobisa korwa ase eserekari y'ecounty ya Kisii ase ensemo ya Social Development oyio omanyekaine buna David Kosgei. Moriki oito Josephat Amisi nabo agoikerana ase ensemo eyio na gotwariganeria oroboti orwo ase enchera ya bene. Bono nigo eserekari enene yabwatokire chibesa gochia ase omoroberi o Inua Jamii, echi gochia gokonya abanto abagotu, abamenyete noborema, naboigo chintakana. Aya nkoreng'ana na David Koskei, oyio ore omonyakerogo bw'edepartment ya Social Services ime y'ecounty ya Kisii. I want to say that the program Inua Jamii has begun. It started on, on Monday, which is actually yesterday. Most of the banks are actually ongoing. They are serving the older people as per the ward standard. The, the money that we are paying, they are actually paying for the 4 months. We know it has delayed, but the, good, the goodness is that it is actually paying the arrears for July, August, September, and October. Situation. That one is not yet, and we are waiting the government to allocate more funds. And then I think hivi karibuni they will also be put in the payroll. Omoroberi oyo bw'okoenana chibesa nigo ochagete rituko ria igoro ime y'ense ya Kenya. Ase boigo abange b'abanto abagotu banyare koba bagoikera na konyora enibo yabo, batogie eserekari, na koyegania egenderere amo nomoroberi oyio, erio koenekia buna ebesa eyio enyare koba gegokonya abanto abagotu. Bono twagokera omoroberi naende buna oiranire gocha, twarorire ng'a ense naende gochia naende yachakire gosibora buna yarenge. Bono konya twasirire enchera, bono konya twakumire ng'a rende amayengo naende achire gochia, lakini twarorire eserekari naende yatoinyoire naende. Tokoakera eserekari ng'a mbuya mono, naende bono abagusii baito bono barabwo bono twarorire ng'a mbuya mono, ase eng'encho nonya intwe konya twamanyire ng'a twakaneti ng'a kende gekoba, lakini rende twarorire ng'a ekende kiabeire. Gaki tintogoteba ng'a mbuya mono. Bono ere ninde nomogoko omonene ng'a naende mwatoiranire system twarenge, chibesa echi chia Inua Jamii chiatokonyera abana chintakana, mono buna inche nchiasukia, ase naikeire bono iga, igo nde nomogoko omonene. Omonyakerogo oyio David Koskei nigo atebire, Omochando bw'ebiara nonyare koba gogochandekerwa goetera aase omogambi, boigo obisi yaye, naboigo koene ki ng'onyare koba koenana amarube abwenerete gochia aase chibengi chinyare koba chikobwatoka chibesa echio gochia ase abanto baria baranyare koba bagotwara omochando bw'ebiara. Issue of the fingerprint, after discuss, after, after the engagement with the, with, with the banks, they have, they have given us assurance that if there is a problem with the finger, fingerprint, what, they, what, what is required from the beneficiary is that the caregiver will go straight to the to the chief, the chief provide him a letter or her, and then the, that letter will be brought to our offices, to the, the social development offices. They are given, they, they, they are, they, they are, they, they are being, they, they, in our offices, they are being confirmed. If they are in the system and the caregiver is there, he'll also be given another letter. And he'll go straight to the bank and he'll be given the payment. Nonya nabo abange boigo nigo bayeganirie eserekari enyare koba gekomenta enibo eyio, erio goikerania amagani ao anene kobwatekana nogokina kw'obogima ime y'ense ya Kenya. Ee, mono naende tiga bato togese gento geke. Ebesa eye teri gotoisana rero ebinto biamentekanire rigori. Ee, naro ayio ase abagusii baminto, tiga tomenterwe eserekari eye Ruto rende tiga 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 togesere ebese. These are actually people who are very, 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 very old and they require, they require dignity. So we have talked to them, to their managers, and they say they provide them with the tents and the, the, the chairs as we go along. Koripotera egetaseni kia Ndizi TV korwa ekaunti ya Kisii, erieta riane Josephat.